Uziphendulele usisenkundleni zokuxhumana ubekade ehlaselwa abantu ngenxa yokuthi usolakala ukuthi unenzondo noma kacwecwe. Ube seveza ney'nsolo yena anazo mayelana nayo le case kacwecwe. I'm not here and andizangawuxolisa andizangawujustifya nto. But ndizocacisa nje here and there. Ndizayiphinda futhi. Singabantu asifani. Soze sicinge ngokufana. Abanye abantu are emotional beings. Abanye abantu are logical. Abanye abantu whatever piece of information abayinikiweyo, they pay attention to detail. They nitpick on yonke into. And I don't understand that now. I don't know if you have to be an overthinker or a Virgo to think like me, but abanye abantu ba emotional, abanye abantu ba logical. They look at facts, receipts, meaning evidence, or whatever information ebekwe phambi kwabo. Dissect and analyze it, and I've been saying this. Izimvo zethu soze zifane nanini na. Okay, so kuthiwe ndithatha iside laka principal. Abantu abandaziyo personally and kule platform bayayazi ba andiyenzi into yothatha isides. If ndiyayenza loo nto leyo soze ndiyibonakalise apha, izaba lapha, izawuhlala apha kum enhlizweni. But I hardly take sides. The reason kuba ngathi ndiyamthethelela uprincipal is because we are fixated kuyena, and abakwantsasana allegedly have been saying this over and over. Ukuba lo mlungu is a person of no interest in the case, because okokuqala wayengekho esikoleni for 3 days when this took place. And then kwahambeka kwazovela lento ke ngokuba akufunyanwanga evidence emzimbeni womntwana. Ithini loo nto leyo? Akho evidence, akho witnesses. Logically, we are looking for inality engceni here, right? Singomama, singabazali, abanye bethu abazange babuthi chwe ubuthongo since these cases keeps coming up. 6-year-olds, that's a lot. Now, abanye abantu are comfortable to open up with comments. I-inbox zethu thina ngabanye ziyaphuphuma ngabantwana abaqala ukugrejwa kodada babo from the ages of 3. Umuntu ade ayoba na 21. Umuntu abantwana ngabakatata. Iyaziwa efemelini lonto, kuthuliwe. Abanye omama, they take lento yokuba quma ihlazo lomzi wakho too far. So understand me kandithi kule case anditrust kwamntu, anditrust nditsho nomama wakhe. And andiyazi bakuthenini Luisa for that. Andithembi kwamntu. I am looking at the information that was brought to us. And looking at it, iyenza ndingathembi kwamuntu. And into ebalulekileyo kum yi-safety yalamntana. Kukuba kufumaneke umuntu owenze lento kulo mntana size sizofumana ukuphumla, ayinguye yedwa. Abantwana bagcwele ki-inbox yam kuba mama namhlanje andikwazi uzala ngoba ndandigrejwa repeatedly ngutata ondizalayo. Kwafanele ukuba at some point in my life ndiyokhupha isibeleko. Mama ndagrejwa. Umama wandingxolisa wathi ndingayithi vo indaba.
ayizange istophe because ndixelele umama, iye yaqhubeka. Ukhona ebelapha esithi umamakhe wade wamforsa uba aye ecaweni phambi kwe-congregation akonfese ubana uxokile ngokugrejwa ngutata wakhe. It was either that or uyaxothwa, uzawuyaphi umntana. Umntana wahamba wayokonfesa ecaweni. Guess uba wabongwa ngantoni ngutata wakhe? Ngogcansi mehla nezolo. So understand me xa ndithi indoda nendoda that was in contact with olusana ngalamini iyakuhlala ikwilist ye-suspects zam, including utata kaCwecwe. Andithi uyenzile, ndithi uyisuspect. Ni-underline loo nto leyo. Eyothatha amacala andiwathatha amacala, kubekho lo sisi oyiklina obethetha apha izolo. La sisi wenze izinto worse. La sisi uze apha wazokonfirma ukuba yi-accessory to a crime. She came here wazokonfessa ukubana she played a part ekuhlukumezeni abantwana. Uze apha ezokukonfessa la sisi ubana she is willing to go to do anything for imali. Bayamnyoba enze lento kuthiwa makayenze. Now at this point, looking at all the information that has been brought forward to the table, omnye nomnye right now ovelayo njengala mama othi uthatha imali from bebethatha imali from but bogqiba bethule beyazi uba this person is engaged with this hideous, horrific acts, right? So i-evidence ne-evidence evelayo ngoku andifuna undixokisa. La mama kuzawuthiwa uthengiwe to go ayothetha laa nto ayithethayo. And one of the reasons I keep asking ba useyifuna umntana is because, in my view, I'm under the impression that the reason kuthiwa makayipha is because it's a safe home. So bakhona abathi wena ubuzamnikezela na umntana wakho. Given the information that was put on the table ngumama kaCwecwe, she said she works 6 to 6. Akanalo ixesha. That's why she wasn't able to pick it up on the 14th that umntana ugrejiwe. Now she's pushing with 6 to 6 and she has to focus kule case. Now even if she wants to give attention to umntanakhe nothando to umntanakhe, it's impossible because kaninzi usefonini nabantu explaining this thing over and over uCwecwe emamele. Mna I'm under the impression ukuthi phaa kwi-safe home kune-psychologist, psychiatrist 24/7 uzawufumana uncedo aludingayo. I didn't know bayahlukunyezwa phayana, and that is something that needs to be looked at. So this is where I am, and remember, I am a very sarcastic person. I can't help myself. So la video yayizolo, I was just being sarcastic phayana. South Africa molweni. Andidikwe kuba ngumama ongenantliziyo, andidikwe kuba ngumama ongenanembeza, umama ongazalanga, umama ongawacingeli amanye amanina, umama ndiligqwirha
anditikwa. But ndirhalela ukunibuza mani ba nawuyeka nini ucinga ngee-emotions, nimamele ngee-emotions, nawuyeka nini uku-acta on your emotions, because basazawuniskema oomama kacwecwe, basazawuniskema ooDr Mangmang. Story time. Andithi kaloku ndizihlelele ndizama ukuzipostela ilantika yam, i-content yam in peace, ninditheke nindibize kuma-videos. Masithetheni ngocwecwe kaloku, because that's the only thing you want to talk about, ain't it? Let's talk. So I came across a video a while ago, a Dr. Mangmang of a certain foundation, esithi babhalelwe ngumama kaCwecwe on the 30th of January, esithi ucela bathathe i-case yakhe, right? Uthi ke it took them a while to see that communication because they're busy and they're not active on social media. And when they saw the message, they decided to take the matter, right? Athi ke they're not a law firm by foundation thizeni ayichaziseke. Abesithi ke they are taking the matter on pro bono basis, right? Pro bono, guys. They are not taking money. Athi but uBhat akadinge matebeletyeni ukuze ube uyam-understand. uBhat cancels everything that has been said kuqalwa phansi. They take donations, a foundation, they take donations. And then the accounts ezi-2. Immediately, it started screaming, scam to me. Dropped my comment and right? My comment was removed, I think. And that video did not make it to the box office. But it happened to resurface during the Easter holiday because in Tenbuyamna, dabenditekiwe yabiforwardiwe a few times kwi-inbox yam. Mamelani ke nansi enye into eyabasisimanga. Wathi la ndoda umama kaCwecwe uzawuke she will take a step back from social media. They will be handling their communications. Okay, that woman was here that very same day protecting her truth. She never came here and said, I have no knowledge of this foundation. Bayaxoka. Kungenzeka mhlawumbe batya bonke. Just asking. Basazawuniskema until you start using your mukhodo ngqondo. It's not a big bowl of spaghetti. Omnye umbuzo endazibuza wona ke. uSomizi came to this platform wathi uzawufunda any law firm willing to take this case. Somizi Mhlongo sithetha ngayo, the very same Somizi othi xa esniza the entire world starts shaking in their boots. Do you understand? Somizi is a big name. You are associated to Somizi somehow, you are set for life. Yavela nyani law firm yathi they are taking the case, right? The founder and the CEO of that company wathi ubusy but uzakwenza sure ukubana he is actively involved like case. A clean win le case would have meant a lot of money for that law firm. You understand? But akho law firm legit ezawuthatha i-case engekhoyo based on a hype from the media. Where is that law firm? Where is that law firm?
who in the right mind turns down i-offer kaSomizi? Donations were made from the likes of ODJ Zinhle, Abu Babes Wamachankura, la nkosikazi webox yodumo, Abu Dom, a whole lot of others that did not want to be mentioned. So she did not, umama kaXoxo bengadinge a foundation or i-law firm izawuthatha la case mahala. But la nkosikazi akakabina lawyer nanamhlanje. She's still out here doing her. This is the same woman who is refusing ubana umntanakhe abonwe zi-psychologist. Reason B, the child is telling a different story from hers. Umntana uthi zangaritsho. Umntana uthi babizwa bachayela eklasi bebahlanu. Ukhetheka lo obsessed nguye. Wayeme ngaphandle eklasini encokola nomiss. Xa ifika i-transport ukhetheka uvele ngefestire wathi i-transport seyifikile. Mama kaXoxo akafuni umntana abone i-psychologist. She is crying safety. Safety from what? uCwecwe is the only thing that is standing between that woman and the truth, and she is making sure that uCwecwe does not talk. That woman is danger to that child, whether you like it or not. Andithi kaloku ndithi ndizihlalele nindibize because kaloku anifuni nibe nepeace. Nifuna ube nindithuka ninditwazulula kulo TikTok. There you have it. There you have it. She doesn't want her child to go to a safe home, but again, would you do that if it were your child? This is the same woman who says she pushes 6 to 6. She doesn't have time to pick up on the little nitty-gritties about her child. A home, a safe home, has a psychologist and a psychiatrist 24/7 to attend to their child. But in a safe home is not safe. Have you ever reported that? Kwabaphezulu bayazi kuba abantwana bayahlukunyezwa phayana. Into yenu nje kukhamisa netyhali without using. Uzawuniskema la mfazi nithi sa.